Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah, abis ini jangan nyari-nyari masalah lagi lo. Kalau ampe ada masalah lagi, gak bakalan gue bantuin. Iya bang, saya janji bakal bahagiain Wati bang. Nih duitnya. Makasih ya bang. Ya udah, sekarang lo pulang dah. Lo selesain tuh urusan lo. Iya bang, makasih ya bang. Sini Ti, duit yang dari Bang Kauk, abang mau setor ke bank. Ntar, nggak abang setorin lagi. Udah, Wati aja yang megang. Tungguin orang banknya kesini. Lagian kan masih kurang 20 juta bang. Maksudnya sekalian, abang mau ke rumah saudara abang, mau minjem kekurangannya. Sekalian ke bank dah, lunasin. Yaudah kalau begitu Wati ngikut. Kagak usah Ti, lagian panas di luar. Ntar kalau kulit Wati kebakar matahari, bagaimana? Ntar hitam, nggak cantik lagi dia. Emang Wati cantik ya bang? Bukan cantik lagi, tapi bolo-bolo. Bisa aja Bang Samsul. Yaudah nih duitnya. Nah begitu dong. Yaudah, abang berangkat dulu ya cantik. Iya bang, hati-hati. Ternyata Bang Samsul romantis juga ya, kayak dulu. Ing, lu punya tabungan apa? 20 juta? Buset ya, tabungan gua udah tiris, ok. Tinggal 3 juta doang noh. Emang buat apaan lu? Adik gua no, rumahnya mau disita sama Bang Ing. Lah, kok bisa? Lakinya minjem duit kagak ngomong-ngomong. Emang buat apaan dia minjem duit? Katanya sih dia beli tanah, tapi dia ketipu sama calo. Duitnya hilang, tanahnya kagak ada. Terus lu percaya begitu aja? Maksud lu apaan, Ing? Kali aja duitnya dibakal main selot. Tapi adik gue yang bilang, Ing. Ya lu kan tahu, pemain judi akalnya banyak, ok. Menghalalkan segala cara bu depo. Kayak lu dulu. Lu juga? Iya, gue juga baru kepikiran. Emang masih gacor apa ya? Lah, udah gacor kali, Ing. Buktinya masih banyak yang main sampai sekarang. Pantas tukang pegadaian makin banyak. Emang apa, Ing? Iya kan, kalau mau depo, kalau kagak ada duit, tinggal gak ada HP doang. Coba ntar gue longok deh. Buset dah, di penasaran. Masa lu mau nyebur ke lubang yang sama? Ngelongok doang, ok, biar kagak dikata sombong. Asal jangan CRBK aja. CRBK apa nuk? Cerita rungkat balik kembali. Wah. Terus gua gimana ini, Ing? Kesian nono, adik gua dibego-begoin mulu sama lakinya. Lu harus sediliki, uk. Takutnya adik ipar lu beneran main selot. Lu kan tahu perselotan sangat berbahaya bagi rumah tangga. Yaudah, ntar kita ke rumah adik gua deh, Ing. Kita wawancara dia. Ya udah, yang penting ada uang makan ya gue mah. Tenang, ntar gue kasih makan lo. Makan apaan? Makan nasi kering. Wah. Emang gue kunti? Dah, habis JP sejuta, puteran jelek banget ini, kayak muka gua. Admin kagak mikir kali ya. Gua udah habis puluhan juta, dikasih cuma sejuta. Padahal duit JP buat depo-depo juga. Nyesel buat gua, duit JP gua depoin lagi. Tadi gua buat bayar utang dah. Kagak balik dah modal gua. Pikiran lagi aja ini mah gua. Pasti rungkad lu. Kalau tahu, itu muka lu jelek banget. Muka gue emang udah jelek dari sononya. Lu punya saldo, Sul? Gue pakai sini. Gue mau balesin. Enak banget lu kalau ngomong. Kemarin aja lu JP, gua kagak dibagi-bagi. Pengen disuntik, lu kagak mau nyuntik. Yaelah, namanya juga pemain, Sul. Susah ditebak kelakuannya. Udah jangan main sama gue lu, kalau kagak punya saldo. Kayak punya saldo aja lu. Sembarangan lu. Nih, lihat nih. Buset dah. Iya tuh 30 juta. Editan kali ya? Muka lu tuh editan. Udah sana pergi lu. Gua mau ngadu kekuatan ini sama naga emas. Pengen tahu siapa sih yang paling sakti. Gila, ajak gua apa, Sul? Biarin dah, gua nonton doang. Ya udah nonton aja lu. Jangan pengen lu ya. Tapi kalau JP bagi gua Sul, tega banget lu. Ya udah ntar gua bagi. Kalau inget, lu lihat ini permainan gua. Wer. Ngapanya? Nyak, punya hadiah nih buat lu. Hadiah apaan, Nyak? Lu kan kagak ulang tahun. Coba aja tebak, hadiah apa yo? Apaan ya? Tisu magic. Salah. Sutra rasa seblak. Salah juga. Sektoy. Buset dah, tebakan lu ngeres semuanya, Wer. Otak lu habis kali ya baterainya. Lagian dia disuruh nebak. Emang dia pesulap merah. Namanya juga surprise, Wer. Terus apa hadiahnya, Nyak? Tara. Nya bunting hamil, Wer. Manjur juga semburan baba lu berarti. Yah, dialah. Udah tua pakai hamil segala. Emang kuat ngedennya ntar. Kayaknya kagak senang banget lu kalau punya adik lagi. Kalau kata orang dulu kan banyak anak banyak rezeki, Wer. Itu kan orang dulu. Kalau anak zaman sekarang kan kebanyakan lawan orang tuanya. Zaman sekarang mah banyak anak banyak masalahnya. Kalau kagak seneng, gue masukin lagi nih lo ke dalam perut. Yaudah, Duer seneng. Hore, Duer punya adik. Hore. Tuh, udah tuh seneng tuh. Dasar hacile makibau. Udah, gue mau bikin status dulu. Dah, kalau gue punya adik, ntar adiknya mirip siapa ya? Mirip gua apa kauk ya? Kalau mirip kauk, malu dah gua ngomongnya. Tadi kira ngomong anak kodok lagi. Kek. Ya, 30 juta bentaran banget ya. Kagak naik sekali lagi. Tega banget dah admin slot. Kagak tahu kali kalau gua orang susah. Pakai dihabisin duit gua. Wah, kak. Makanya jangan nafsu main ginian, Sul. Admin slot mah tahu lu orang susah apa bukan. Yang dia tahu cuma duit lu doang, beden. Nafsu merungkankanmu, Sul. Kak. Jangan tawa lu. Terus bagaimana nih? Bisa mampus gua, pulang-pulang didodok sama bini gua. Itu kan ada motor lu. Gade aja dulu. Mata lu, ntar gua susah kalau kemana-mana. Lagian itu kan motor boleh dibeliin abang ipar gua. Kalau ketahuan, mampus gua, dipecat jadi adik ipar. Gua kan cuma usul. Kalau kagak mau, ya udah, kagak mengapa. Kali aja abis ini JP bisa balik lagi kan modal. Lebih baik usaha, Sul, dibanding kagak usaha sama sekali. Bener juga sih. Ya udah yuk, kita gade. Bagi gua ntar ya, uang calo. Ya udah, ayo cepetan.